kita lanjut lagi unboxing Mikrotik CCR 1036 12G APS Plus. Ini kondisi unitnya. Serinya seri IM ya. Tapi kita belum tes hidup nih. Kita coba tes hidup ya. Coba tes hidup dulu. Hidup, terus kita cek window-nya. Ini kita tes. Oke, sudah masukin boxnya. Bodi ya so far baik ya, bodinya bagus, semuanya nggak ada masalah, aman. Nggak tahu. Kita belum masuk ke, coba kita reset dulu ya. Kita reset dulu. Kondisinya segel sudah terbuka nih, segelnya sudah terbuka nih. Sudah reset. Coba kita tes untuk masuk ke inbox. Oke. Kondisi Mikrotik sudah di restart ya. Kita refresh dulu. Oke, masuk ke winbox-nya sudah. Terus terusnya sudah. Terus oke, kita tes untuk sistem resource. Buletannya 2023 ya, Juli. Terus sistem health-nya lihat. Terus bandwidth test, kita tes bandwidth-nya 127.0.0.1.
VCP boot start. Oke, kondisi semua normal, health-nya jalan ya. Setting auto oke. Atas bootnya semuanya jalan. Oke. Itulah oke, teman-teman, demikian unboxing MikroTik CCR 1036 12G 4S IM ya. Versi 1 bedanya IM itu dia memorinya udah berapa giga tuh? Udah 16 giga. Udah di update ini. Memori 16 giga. Kondisinya sudah di restart semua. Kita tes untuk port-portnya ya. Kita tes portnya dulu. Port 11 hidup. Port 10 hidup. Port 9 hidup. Oke. Port 8 hidup. Oke. Port 7 hidup. Port 6 hidup. Port 5 hidup. Port 4 hidup. Port 3 hidup. Port 2 hidup. Port 1 hidup. Oke. Port semuanya normal kondisi. Oke, kebaca semua ya. Port-portnya kebaca. Portnya kebaca semua. Oke. Itu aja teman-teman, review singkat atau unboxing malam ini. Sampai ketemu lagi ya di unboxing kami selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, komen untuk kami biar semangat membuat channel video ini. Terima kasih, selamat malam.